na chacho chapo ia chui le chua o maia ia tatu ala langa fia ile li ia tatu ala langa ile papa o lo tatu o la tanga wa fa pe lava na lofa mai ile atua ile la rolangi o ia au mai ai lo na tali e to tasi ina ia le fano se tasi fa tua ia te ia ai maua e ia le ola e Faamavae se o tatu te talo le atua tō tasi pa iae, le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Mātou whapotopoto nei tai au fau, lo alofa ma lau whamaoni, ma le tapua inga lo nuu, ma lau e kalesia. Mātou wala au, ma o le atu, I lingi mai alo anganga pa ia mo I mātou, ia to ia ai mātou umata I tō tasi, au mātou whai nei tāpua inga mo le vi inga o Lotu. Whaatasi mai a me whasoa soani mai, e ala ia Yesu la mātou te talo. Amene. Tātou vi I le atua I le pese se lau sfurulua. Se lau sfurulua le vi inga o le atua, saunia lau whai pese.
tasio sa ninga taua i tono le tatou nuu po le tatou ekalesia i Saoluafata. O le toe asa fo'i o le tatou mafutanga. Mai le tolu suluiva tausanga mo tuanai. Tau fia mo soli'i. Ma le fitelenga ia te oe Saoluafata. Sufo ia la fionga ia tulu Lotu ma te ue lilo ma le nupa ia o tamaitai. Pa ia o le ekalesia i sunga i faifi au nofo ainga. Sunga ia oso sani ma wharetua. Au tua fionga i ti a kono poutu toa o le ngā ruenga mau tau wharetua. O le looloa o le tatou ekalesia wharetua ma tausi. Au manga malau tau tua ai meseo tupulanga o ala mawhanau. Tari tono fo i le mātango fio nei tai ao le awai mai o le tofi o le tūmālo. Sunga ia fontoe pia la wafo ma le whaletua. E peo so tātou a inga le ane le paia o le sunga le whaipule. Lewa o tausanga o tātou mafuta i tūlanga whaamalo. O le paia o alama whanau o Saoluafata lo papa ao i vaenga e fia i tono Samoa leo mawhai ona awai mai. E fia moli mawina le nei saulinga tāua. Ma lo whaafitai, meseo a inga ma wo whaafitai su mai tala mai ao. Whaafonga mai mo mai i tunu mamao o alo ma whanau o Saoluafata. Ma lo le soifua manuia ma le langi mama. Whaapitoa whaafeiloai i le mafutanga o ala mawhanau o Saoluafata i au kilani. Le mafutanga o loo lango ma losi mai i tele o mea whai al tatou nuu ma le ekalesia i Saoluafata nei. Whamalo whaafutai e soifua manuia. O le alofa whaasoa o le atua i a Saoluafata o se mea matautia lea i lau ai whaafaifi au. Lau moli mau nei vai tau a we vesi ai lea tunu e le ngata o le puipuinga o le whaamai. O le tele o whaafita au lima mea tupu. E mese le vesi o le malo ma lea tunu sa ilinga on tai. Tele o e mali liu. Nea ia se mea o ngā sei. I lau whanua ma ele tanga loa ma sanga polu tele. Ma fuai sea. Lea tua. Lea tua o Saoluafata. Lea tua o Samoa. Malona alofa. Malona anga lelei. O lupe wha lele a Saoluafata o loo tautua ili ngā luenga o le tala lelei. Sunga i to ina, whaletua, whawhea ngainga ma whaletua. Le fue ua awa mai nisi. Ili nei sauninga. Le fue ala latu, au tama whanau i tonu i kolisi whawhaifi au i malua. Sunga ia limua a fue. Sunga ia ngā olo Elisara. O alo ia whanau o tangaloa ma sanga polutele. O lau whanau sa whawhai lele. Tina matua o le ekalesia. E laba te wai atu e to mai. Te mai wheelchair. E fia au wai le nei sauninga.
E leo le tāua o le sauninga o le tātou whaamavaenga ma le whiwhiau. A o le tāua o le tātou whawhitai ma le viinga i le atua. Wa le ai ase mea ngā se. I le nei mawhitanga whale au lotu. I nei tausanga e tele o tātou mawhitai. Nei ase mea ngā se aisea. O le atua lofa malana teita inga ngā le lei. E lava e tofi le mua i mea uma. Whawhitai tangaloa ma whaltua e Maria. E uina leo no foia ne foa sanga portele. Whawhitai whainu le lei. Whawhitai whainu le lei. Ma loi lau tō whaiwhai whiau. Lau tō tau singa. Leo whainga ruenga le atua. Umona uta ua taruai. Januali tols fulu tasiva valulua. No si ai le whengainga ma Saoluafata i tono al farsane. Uma voi na utolo la wina taruai. Le ka le sia sa mwhauna mātou mafuta. Le au mātutua o whai langi le fōlaunga. O au so swani, o tia kono. Sa mwhauna o maua maia, ma mātou mafuta mai, ma whaau mai le ngā luenga. Ina ua o taunu mai Saoluafata, ma osit whengainga, peo na o ta ua. Ma teo mai o ma talavou. Ma teo mai o ma aulelei. Tolu sulua na ele a tolu sulua tau sanga. No fai fi awai no nei. Iu lailo as whanau whaatasi ma le au talavou Saoluafata. Le sile me te ma ofai. Te whawheo na uas whanau whaatasi ma le au talavou. Lufu whai ulai. Tau nuu mai seisi o talavou o ola pea i lalo le vainga sunga to ina e sala yo apo. Lea na maso so mai. Ina ua penisione le to ino e sala. Ia ona mapotu le lona ainga. Au te lopo o Saoluafata na iloha. Mafua na palota ai. Fai palota. Suatu le sunga ya mareko sa fai lautusi. Longo atu le mana o Saoluafata ya o lua. Te le lopo feme tu ile no Saoluafata. Ia ona fai le fai unga matu to e felongo nai mai lautusi ya Saoluafata. Wa matalia to walau. O atu to ine malua matu felo ai. Sanga portele motu fu e sala. We vai malo lau fau. Tanta ina mu fotu lene pitati. Na tuna na watu. Fail matu tuna inga. Lea masau ni atu. Ai sei tuola o maya Desember. Ia na maolo i Amerika Samoa e. Se i ol ma ainge tuila ia na mata pena mai lolea. Ia nuani loa. Ma taunu isala i moa le aingo daru. Ia o nana tu le Saoluafata. Au mai ma uai nei. O se mafutanga mafana. Pio na ta ua au matua vivita mai. O pale ai Ioane e vai malo lau fau sanga portele motu maposua va ia mal to telo au matua malo fie mo fai langi fo lau mai la to uma lava le sa uta o toa vai au pale ai vidiamo lo toa mal terminei sa mato mafuta sa ve mati a kono termina la to na fana na mua tarun matau nu na fa ngoi lo ngo Samuelu le tali o to ia la tali o apineru le mo apineru o maliu tamana so malimwa le fa ngoi lo ngo le no fuatu i le utou sanga tolu i malua le alo kolise malovena
no sau Saoluafata o tele lo fai se ngaluenga na ola fai fi au ya Saoluafata tu lai mai le maliu to atasi lo masina o vili ya mareko le sai lufi e me fai no te o le maliu o le te le fau fai mai to ina mareko alwe fai e ma fai pa o le me fai o en fai o le fai poi ponga ma le fa mantunga ma le baptisonga al maliu alwe fai maliu o le maliu mo na fai farsane ia maliu la fonga lo matua la fonga tina au vai ma fautangia Westbrook le e o maliu wat le na o ila fai maliu la fonga so ai man maliu talta ina milikini boleh todo malele ta fai o taman tua nis maliu mo ye lua fase lau fitu su lima tangata o lotu sa fai matu singa ingoa pole lua tau sanga talun ma tau mai o lo fai a masai tu si mai ngol o le lotu fase lau fitu su lima tangata e o fi ma pepe o se tasi au lotu pito to tele tono pulenga no ama e o mai nei lapa o se au lotu e pito tupu maola tono pulenga no ama o se au lotu malosi i fainga taulanga fainga me alofa le fainga luenga o ga tuila o Faamavae le amatanga le balulua o le taulanga Saoluafata e afe se lau ma le fitus fultala 1010 70 sene taulanga tausanga lente nei taulanga Saoluafata e fitus fulu afe temi ole matativa o tatu nu e alofa fai fi au fitus fultala faso solo mai ina wo ma temi nei tolu afe anga il fa afe ile lua va yaso ai le tau ri ile tele o le sistema ai nga yala mai tua o le masino le faitau me alofa le atua malana foai ia ao Saoluafata le foi lato te fai me alofa i le fai fiau ele ngata il fai fiau Saoluafata au fai fiau uma e auto va mai nei felau nga inga le pulenga le tanga luenga terminei tawa imisa fai fiau le pulenga tau i misa o ai tau naru Saoluafata e fi na uma fi ala uma Saoluafata wa tele le tupe mo Saoluafata pe ala uma mai fi au melia au tu fa tele to tupe fi au ama eselo la va sai se la wa ve ai pe mai la uma mai se wa ya tu la fa mo nga o kolis fa fi ai malua e fai ma la to no fuanga Saoluafata la unga le sia malu le taiao la unga le sia malu le fiafi taiao fiafi ila lata mai fa ya a malua i nei masani ona la kapi kirikiti malai le tai tui ai le ini tene Saoluafata na mo ni lata o termina ole luai fa ponga taru no tau mai na fa tau no wina ile sunga mareko pe no ta o tele fa is fa ponga temilea o tui malofie ma e tena to iloa so ai makolise va malovena
so ai maneru masolo o la fai ponga mo na fai na o na fa o le valufa mo lo to fai fiau fai ponga le pe va ma fa ma ini tasi valufa so ai ma fai ponga ale ka pi moe matamali so ai ma fai ponga fili ma perseti o mai malua fatanu ina to ina saifusi yosia leo lo fai nei la uma to ina i tono le kale si fale ula o le pulenga malua o lupe fa lele le kale sia o le tatu nu i le ngaluenga wano nai ma to tele ai mesi foi fale tua le ngatai i kolisi malua ma le kale sia EFKS fa pe foi kolisi piula ia ma le kale sia metis le chai au mo moli mai le me alofa mai le fai fi au tau sim tanga luenga ia fanga tiai ma fa tu ia pupa ia fetala o nisi o lupe fa lele tanga loa masanga por tele le kale sia metis lo ngalue ai tuto tasi Samoa afi bisalau iva man malo ai le tabale te wina tato o fai pese au terminal le ministeria tangaloa yo te present mai le price li mafe o fatua Maria fatua tangaloa inai imuli i lumol malao le malo e sa fatini ai tabale te wina i le tuto tasi tau sanga foi lea na man malo ai le marching boys second place in marching boys a Saoluafata o le lato Sunday school ma lato price 3,000 tala tau sanga lu afe ave un failo tu sil pulenga ano ama ina wo umo na o ave fai ma tupe tono el pulenga so sang la meleana fi foi ia o fai lo tu se o tanga luenga pia sai komiti o FAWSS komiti o leo komiti uma ia sa o tau tu ai tono le kalesia ao lua fe male lima ili te wila famanu ina lau siva ale tatu au talvo male amasa tulanga mo mua ile siva le te wila tulanga mo mua le marching girls ale Sunday school tau sangai iwa fana sua ina ai tato malai taalo mana taalo linga uta sei tulo li pa iole ta poing masani na avele malai taalo le ilu matu I e fai ma malai taalo le de tu malo no musu ito ino tato nu ia fue a leumu e sala avis tatar sanga il malo suo stato malai il temio ministero ta longa pule la meko o se tasi fo io tama fa na ul nu nei Saoluafata le na mafu ai ona ta lier tar sanga wa ona fai le Lotu e ave ese uma le tu noa a le ia me atua o lo uma saita ai clear uma e fai ele tato malai talo ele me talo le tu melungai tele no mal malo fa me malai le tu malo fa tu le ai le si malai le tu malo malai o Saoluafata le fa fonga mai le ta maoli tato tu malo
mai tu malo ele semalai o tu malai o matonu o tala ma toe vai tu ele matango fie tu langole ngaluenga Saoluafata le se me ngase ubu moni ele se nu ele ni fa fitauli ele se au lotu ele ni bevesi o fai au male au lotu ai fa tai tanga loam sang portele i tole tulia wa o matonu tele fai au e tule nu mai leanga le fai au leanga le fatua o to mai su se se fo i le fa pena Saoluafata ai sia o le lofa ya ma ua mal mafanau ama watu i New Zealand po Australia po fela ma te malanga ia o fanau Saoluafata i fafo e le se to nofo e saili e su e po fe mele la to fai au o watu e as e watu e fei loai le fa pena isi fai o isi nu e o mai terminei life so tai mai a moli mai o la to lo faanga fa na Saoluafata e tu mamao ele ngalo to e matu talo e mana tu pe o to e matu talo sanga o le me fa tupu ata ia tau o le tele o so ta inga ia sau fa fetai Samuelu ana le lua sasa ana le lua sa wa ma tele manuia ma to langa yo e le ai fai sasa o mai nei o le sasa o le alofa o le ote o le nau ia manuia le lumanai tele fa manuianga tele mana tau loloina mele tele fa manuianga por fruits o le ngaluenga to tele format tele loia to tele fa ya on l'investe o fai to tele mauro mtanga luenga al malo le ngatai CEO au ACEO tele fa ya onga kolisi fa ya onga i tulanga lua fa ya onga ia onga fata i tai o lei longa le maunga luenga wa mautulanga ai fa na o nu nei ma foi sia ele ona o fai au a o le atua o le na te au mai le fa soa malana me alofa i ona tangata fa tua ona tangata tari tonu ma au na fa maoni mo lona fina ngalo temina 2.5 tauli te manu ya Singapore tele li poti mai Singapore tele e kalesia o ona ma palau vale te lua tuli sia sol malai boto tuli Singapore tele tamati illa kapi ai meu jup kuli ma ko inga ya wala nga ko falongka ya ko piso ko lo ilgon pamai sang portele Samuelu vai talonga tamiti so se mete finangalo yai yama tangaloa sfua temina ite sau noa maya aya se mete mana ai fai mai ole maftanga ele mafana ngalo sa ole manatu mama faile ile vai temine awa mata mal vasoleutia ia na fai ama malingi loi mata te fa sole ma fau i me na tupu na ia se meu tupu Saoluafata fa tairo to walofa ti ngalo sa wa to fa nau to ti ono saia
tanga loa Maria Faafetai na sunga le whailau tusi o le ekalesia malaulau na sunga fue te utupe a malo Faafetai uli lo sia upula fai nei tai ao ta vili mai o tu fafine ma uso i tutuila ma Amerika o le whena o mai ia manuia le tau Faamavae ma se tau o Lotu moli mai fola tau lo faanga wa lai masani to tele o tau asene malanga mai la tau nei ao faifi au reu pena lo uso matua i mota a o mai lo tina ma o ainga mai tutuila i le fio i mota mai ala tau ma o Saoluafata le lei ma naia ma futa ai ma lo matua se o tina temina ao soifua o uso mo tu fafine ma fana ma futanga ma tina ma fanaua ale no le nei e la vai fai mai mau pe na tala va se ma tuatu au fa tu ai ti le fie va ia o tou pa vol me la fo mai o me fai ma tu la fo mai tupe la fo mai pusa moa fai ma tu fa ma va nga ma tu o Lotu lo moli me la tu lo faanga ole fai tawina tu spaia ya na la sauna tu ai sungai tama whanau i tono kolisi sungai a ngā olo i Sara ia malimu a fue o le faitawina o le tuspaia tusi mai whenga tuai tusi ane mia ma ta upe wha o le au faitawina le whai upe wha e whaangata le whai upe ono ne mia ma ta upe wha o te faitawina le whai upe wha se whaangata le whai upe ono whafonga faitawina le fionga paia le atua lo mātou atu wai e whafonga mai pa waolo ino sia i mātou pa ie whaafo iatu o lātou whaaluma mai lunga o lātou e tui nātu i lātou i vetea i le nuu na tāwhea iai au ana iufi ufitia fo ilo lātou wanga leanga au fo ina isolo i sea i uluma la lātou wanga sala au lātou whaili mai i luma o e atia le pā. O mātou atia le pā, whiso o tai fwoi le pā uma e o ilo na vairuanga le mu. A wā sa loto lawa le nuu i le ngā ruenga. Te whaitau Tumau pe o tau i lo walofa pe ona o tau sia polo inga lo utama ma o tu mau i lo na alofa bo o fai atu nei mea ia te o tau ina ia tu mau ai lo ori ori ia te o tau ia ato ato foi lo o tau ori ori o la upolo inga le nei ia o tau fe alofani pei ona o alofa atu ia te o tau e le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa ia tu wina atu e se tasi lo na ola mo ia Whamanu ia mai le atua e ala le tātou whaitau ma whanongolongo ia nā whianga pa ia. Ia tu maua tu pe ia te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Tātou vi i le atua i le pese se lau limas fulvado.
sanga e tasi valufa ia na fauina ai matofi faamaunia o faifea o Samoa i malua kon tele ia me e o te loa le na faaingoa ia tamaleo vaccine ia faunga e manatua i mafaunga on mamalolonga mua le tasi valu na whanau tene leo le alo mapsua baa i o le fino savelio le whaingoa nei a malolonga wha malolonga e manatua i malolonga lea tau sanga e valu ono tasi valu ono ia o le fale le tu mai lunga i o le mate no foi nei o lalo isa i le fale mate o mai fale tele sa iai ai va vai le si side ai no foi fi au tasi al fale ia mal tabai fale o ma tulanga la le tu mai sa i fale o e ma sene no foi no pa ia ina e va ai ia le fanu o fi au o ina foi na o mai ai matai a chau ma longo mai a chau lo sunga fi au e sa ta longa i tono Saoluafata tasi ala so tanga i ta longa no foi atu le to ina no mai ai sa i ta longa fai mai le ngai le on tame te fai ma manga ai na ta al ya to mari lie e fa sa ta longa nu ai le fa sa o to ta longa fai fi au e o mai temi nei pa wole me fai ta longa nu uma le tu malo fusi lufi fale bao le su mai ai alo mali toa fa sa ta longa tasi ala sta alo ono le ango tupulanga pa wale nu e fa solo atoa ta longa tupulanga amu yo to tupulanga Saoluafata ana le e fai au e o fu yo tul mele tasi ala so tanga ita longa fai ta longa malayo ne le tu mai o le side la yo le ngata le volleyball fai mal basketball lunga le none ya le o tu mal malasima si o le pa tia e foi le vai ngau le sui fanga tanga lo moli mau o le tangata o me tau nei tangata o le ola o wina education ta longa ta alo exercise malo si tino malo si mafau le foi le masenin fai meio ta longa ma tau no vai nei e fa sai fe auto ina sai nei no poula san siva san me va pena ana mata no mai nei so siva ile hall social dale sa fai kita string band ale autal vo nei tau sanga lona lua ma o nei na mai yo te mai Amerika Samoa e le musika a o matu fai di fale sai ole stasio fai li mua me tau autal vo tonu le fakasa na so Samoa il faili la na ola vai savai wala dia mai savai fai ki tala al talbo sunga ya malo fa mau ti akono ya fa mau malo le ua ngase terminei o ia le sa fe ngai mal fa mo le al talbo ole tama pese le ma talbo ya lo fa le tonu au terminei fetau i mer fai le pasi la utal vol tasiva i valu ino foi mai malanga la utal vol mai New Zealand al valu iva pasi la le fe vele e o fangaloa o tuai ale pata fale alili sa fata fale la tai fe lo ele pasi ave fai ma tete pasi tu Malaysia wori ta fa tuai i valua o musale horle tu mai dunga i ina o paul fale le fai le iva sfuru pole iva tas le fatele na valelia fai lo male holunga io isa tonga ta mu uma sai tonga fai o eli fai fi aule sa umatu o fatu lo le Lotu ma nei pasi tatu wa to se folisi sami saule ngalu to ya fia volta to fale la loi en ma foi na fai le hole lunga i holo fa ngoina lo tanu moni
lo cha nu money hall sa fai tau vanga i le ngol o le hall man malo ia fa mau malo le ngol le fa mau le fai ngoi le i le hall lo cha nu mon ele se lo to nu ale lo cha nu lo nu sa do fata bele ia cha i ngol na hall le o le hall mo fo ile nei ya no ma hall mo le EFKS i tono pulenga no ma i valima avea ia sunga tangaloa ma tia konto ina o tanga luenga pia sai temi fo leo tu lai mai i le malo sa avea ma minister le ngalo ia tia u temi sauni palota tu lai mai ia solo ia leo tai tu wale stasio to manu le malo o falongo tu fai mai musumunga tangata to tele o tangata la le palota ia tangaloa ai ni la tu pito i solo ia leota o fai atu ia asolulu va asolea fai tatu sauni nga lotu e tapo ia il famo mo tangaloa o fai atu ia Saoluafata to te fie te taso solo e tatu auto o mai to loto il palota lea fai le palota a maul malo tangaloa ya mana ia pat mai Saoluafata ratu tangaloa i o tono il malo fai ma minister ale temi foi lea o le tofi ma volunga o le kalesia o tia konto ina 5 tausanga fa manuyanga le atua ya Saoluafata lo unu tasiva fitu o le lotu o le tatou nu pe ona sila fia o le tatou lotu faamanatu tausaga uma se tema na sa mulimuli tausaga uma pe tai na faatele le lotu lea ona le fitu sefulu leo tausaga mai le tasiiva lua ono iva ono la lea na faamanatu e loa leo te faamauina o auna taitaʻia sauniga lea launga sanga polutele motu fai tau tu spaia tangaloa tuala sale o le tatalo o le umu e le sala masipi si manu tia kontina le ua maliliu fai tauina le solo e Solomona fuli mulitalo o le kadro faamanuyanga na saunia e sina toailoa o le pese sa saunia e Gloria ui maitua masina peni la toia sa saunia le pese i le aso lava lea o le sauninga faapitoa i lalo le taitaʻiga taitai pese po lau fai pese ia vaauli tulitua ma malo tuia sopo le ua faifiʻau le kalesia metisi lo tausimataga aluega nei Hawaii o vaauli tulitua ia lo avea matiakono i se tasi o lotu i sini i Australia e toe manatua ai au fanau ma lo latou sao taua i le atinaʻega o le ekalesia ma le nuu ma le afioaga tausaga lua afe i le atoanga o le selau tausaga o le malo Amerika Samoa o musumusu ia sunga le tagaloa te mina o le mista musumusu ia tau ese sunia o le kovana Amerika Samoa pe ato sau i tatou fua invite tatou i le tatou fua sauno mai a tagaloa umono tanoa ia mai mo lelei lena malanga masi e tatou nuu lena api tatou i fagasa se lau tausaga o le malo Amerika Samoa saunia ma le tatou pese ina ami e tatou fai pese o stasi o alo ma fanau a Saoluafata i tu mamao o fonoti sailusi
to lima langa mai New Zealand fai tatou pese ma tatou siva na o ina fuli muri talo fa pe ma tatou talvo na masi fa tasi ma fa ile lo talvo ya Amerika Samoa fa fie le foa ya mesel malai sa tatou pese masiva ai men tatou su mai ama sunga tangaloa tatou foi mai male manuia fa manuia ngale atua ya Saoluafata mal tama ai ngole atua na tatou fiu e fa soa tasi ne masina e vai ai bala au mai le au talavou e fakasai kana na fou ile lato la kapita to fitu masi le au talavou sunga ya fue pe va o prestene vai va tusi ole tai o talvo le o fai langi fo longa foi mai le malanga le talvo se un pini te to fitu kana na fo foi mai malei po le se un pini ni saunia tau ese ko vana Amerika Samoa tamina to so lu fa maritasi to malanga foi le talvo ti fen le pula to foi mai malei pu to man malo best player o pule le ngauta le wole to Lotu nei tama fa nau lava nu nei ma le talvou tupu langa Saoluafata ele este meti ese sa ile aulea ma fa mai se mai ami mai tameti mota ami mai tameti vaiala de ai ile fa mai ya tupu langa Saoluafata me tau la kapi ma so se ta alonga leo te ta ua tupulanga waso nei ina o tau no mai au fai la kapi in Malaila ile se au me fai la nei le se au me fai la nei o au sa fa tau tu te mile ma Saoluafata au solo au falfa pa oi au le sai te mile mala rosi ai le ma fai ona fa to i lalo au le Saoluafata tupulanga sa au mo ma te mile na o sau first 5 ile e Saoluafata ai na fa first 5 o no o fai fiau pe le ngala o talo e first 5 o no fai fiau te mana e tawa tutu pulanga nu nei tau o le loto nu e fai le loto ile malolo la ua Saoluafata fai le laka piliki o fatu i sunga ya tangaloa te mina o palota sumai tau e te ia le uni fat o le fata ma le uni o sunga le tangaloa le sauni o palota tau le palota le se o me fai la kapiliki piki la filia Samoa peto tolu e tamati Saoluafata na piki la ulen ave New Zealand ave Tonga ma te tau i male tamaro le pule ni liki i pesenga e te u mata no fa mai sol lo ka moki le faku ki moki ka ko ngu le nga malanga le so o ngaskoa ngu le o ko ngu o ka longa ki Samoa le sa uta wai le se pini le wila emo le tau ta wai nu nei le wila emo ai fa mai tala tangata o uma temi wole to emo le wila temi nei mo tia tu pulanga nu temi nei le lo kirkiti a to foi la kapi le lo la kapi le lo sta longa le yang ai ma foi sia tau ma mau ma le atua Saoluafata e se tau ma malo ma le atua la ia sa me maua le au te pese atu ma o te au tou le lotu le au fai pese le au ngasa le au talavou me na ule ngai tu ta alo ngai tu te le style fai au ngao lo le sa no fotui te to fitul man Samoa te to suliman man Samoa no fai atu au tou se va ai ngao lo alu ta alo mo ta apo bayala te fi ta alo tu ile mo so no la tu ngao lo sau le fia tu man ta vale mo me ngao lo uma koleni fa ai ne fa maoni ai atu pulanga waso nei fi fa tali malai le ni si atu ai sto na ia mo makuia i se vai pio kama All Blacks wali lua mai la kapia ngi kama kisor
fai o le valea leo le aonga ala me maua ya lava ia tala la umi tatou lotu le tatou ifo matalo i le atua lo fae le atua lava lau fio o lanu mangangana o le atua o malo matunu o nuu foi mai kalesia le anga faaftai ia i matou nei tae ao matou maua ai mese le nei sauringa faapitoa o matou poto fatasi ele ngata o le matou nuu o le matou ekalesia o matou wo maainga o mawhaona awai mai ai mese na ia matou whanau ia tunu mamao whaftai lo matou atuae i lau taita inga ngalelei lo matou ola ma le soifua o lau whanau i nei tausanga e tere le matou maftanga whale au rotu whaftai lo wanganga e lango mai soani mai lo matou vai a whanga solo matou whiau ma fuafuanga whatao to oto mai lava i o matou tua ma vai leo soli muli vai ta mau le nuu matina ma le au matua matupu lango nei aso whawhetai tere lo matou atuai i lava matou upu tau na matou whaaleuina le ngang fia ma le rotu whawhetai o matou loto wau e whaia me te tele mau babenga matou te ofo i lava i loa lofa tele le atua lo matou tama ai mesi o loa lofa e ala ia Yesu o le na saunia le tongi ola o lona toto na whaamalingiina o lona tino fo ina whaamamomoina ina ia mama ngalo ai i matou le tangatanga sala e tuai whamangalo mai lo nuu nei whamangalo le whaingaluenga ai mese i matou whaimataitai o e kalesia tai o ainga tai o maloma le atunu yo matou le anga ma ni matou fale tonu le ali e le ia se o matou e ato toa o matou vala au mo le atu se e whamai na i matou i li toto tau o keriso Yesu lo matou li whamanuia le tapo inga lo nuu le nei tai ao whamanuia lupe whaalele lo matou nuu o e mwhaina awai mai le nei sauninga ai mese fo i la tolo tapo e mai atunu ese o atu ai lo lofa ma lo file mu manuia matou malo ma matou ainga o mwhaina matou whai tapo inga ai mese ai le tofi o le tu malo le sunga le whai pule ma le whare tua male ainga ne tuolo matou tama matou manatua e o mafatia matinga ina o whanono nga foi ono malanga le maliu male oti fa mai seina e lo wanganga manuia le matou malo male tunu ele o lilo lau sila fanga le ngase o fenga yai malo matou malo matou lafa iatu i lau fio lo matou atuai au mai e lau fio se tali e file muai Samoa mau e Samoa le fialfani ma le fia i lau fio o matou taloia lo matou atuai ta iala mai lau fio ia matou fuafuanga o le nei yaso ma le nei va yaso ia i uai me uma le fi ingo lo suafa e whababau iala lava ia Yesu lo matou wali la matou talo amene pese wa saunia i lau fai pese
Tauia o se mea I no ngai, roto whaafatai o tangata le atuai na mātou tamā. Mātou ofu I nā atuai le nei fuai, moale manuia o launga ruenga whale e kale sia. Mātou taro lo mātou atuai se e whapaia, ma whamanuia le fuai a lau whanau. Moale e whaatu seina lava le fuai silina e whaia e ala ia Yesu lo olo pele. Tongi o le nai I mātou le tangata sala. Mātou whaafatai ala ia Yesu lo mātou alii. Amene. O le tala e ane mea ma le toe fausia ina o le pā o Yerusalema. Manatu I le toe
fo I tua sa mātou tala I le tala wa o manino malamlama I tato ekalesia. O te ilo fo o tato ekalesia o maasani tu spai atoa. Wa ese to anga tangata e whaitau tu spai ia. Ale whai ungo le tala. O te fia Faamavae le whaitau lea sa whaitau wina. Wa o marikolis whawhai au. I le whai upo e ono. Wa mātou a tia le pā. Wa so foi le pā I ona I tu uma. A wā sa loto lava le nuu I le ngā luenga. O le whaitau leo te manao e whaata ua le tai au nei. A wā sa loto lava le nuu I le ngā luenga. Ngā luenga ne mia o le tue fausiaina o le pā Ierusalema. Whailonga o le tangata loto nuu. Pa mai na te whaatawhiaina. E wa ai mai a ne mia. Ta lofa I le malapanga o siona nuu. Wa soloia le pana si o ai na mamalu ele nu. Pui pui ai le malu malu Yerusalema. Tonu lona ta ofi. Malona nganga fa loto nu moni e lofa le nu. Se o to e alu. Se o to e alu e to era langa to ilalo lo nu. Se to e fatu lai lo nu le mamalu sa ia le amatanga. Le ia in melea. Ile fai ngofia le to e foi atu ne mia to e fai ngalo. To tele ne fatu ese. To tele ne tau fai fa leanga le awana I tau nur fa moe moe malenga luenga. Peita iane. O le so swani o le nganga o le atua. Denta uai ene emia. Na nofo tatalo ne emia I le atua so swani mai le luenga. Ona o le tele fa fita uli ma mea fenga talo fenga iai. Ele I fa la vela veina lava. Aisia. O le au ai o le nganga o le atua e so swani fa mo mo le nu a le fai mai ua matua tia le pa ua so yo na tu uma a wa sa loto lava le nu I le ngaluenga se mana yo le mele a Saoluafata a wa sa loto le nu I le ngaluenga mo le tau o le ngalu e fatasi loto e tasi ma le manatu e tasi e manui ai se fa mo moe ngā lue whaalango lango I le atua. Toto manatu I whamo mole, tato ngā luenga I tausanga ni e tele. Ale wa tini I whamo moe, leo le atatu tau mabae. Na ia se mea whaale tunu, aisea. A wasa loto lava le nuu I ngā luenga. Au sunga le ie, tangaloa, malfaltua Maria, malo whaatai whai whai. Ta fia mausoli mala ftelenga Saoluafata. Fa penu pa ia tu Lotu ma te elilo. Fa le tu matausi au manga tupulanga fa na sa mo e tunu mau. Ai mesio fa na o le tunu a sa mo le tala lei. Malo nga lue. Tatu nga lue fa ta sila. Lotu sao ta ua lea. Ale o tini fa mo moe. Ale o tatu o maile. Tau fiafi o tatu maftanga. Lewa to ni aso on tatu tau ma vale mato to ol men mato o mai ai ino mato malanga mai I Saoluafata la sore o sirfe nga ma lo ai nga mato fio su el me tu I Saoluafata mato se lufi ai fai mai se nu nale nu palpala nale wale tai se nu au leanga nei tala to mato o tala ya lufi soli pa leanga ku lufi fo mai au leanga Saoluafata ya lalan matul no foi lo nei in nei me palpala matau no mai ele ni vai mata su vai lufi le vai la le tai le vai le ta ele la lo for fal fi au e o tamai ti ma me o paelo e asu mai fa tu mu dia paelo vai tu il mato fale mata ele ai lese pawa mato mori matangi temina malero el moli tu fai matou lami ma ko ngomo songau ko ngare sai mo songau mala la fanga ke le po ma ke fai ma ko pele I po ma te mafuta ngai ko ingai malo makua ile le se pawa lu tau sangan matou nei a lu nga lu ngal vai ta
e ana pasilo le vai anu le akol vai taimi nei le foto e le se vai o me mana ia ia cha wa le lo ta el pelo tinga pelo tele waso tele ta ele lengi vai Saoluafata mai al fang mangongi lof pe ia le umang ka ele ai fa chai le tua tanga loa ma fia ia ma fanau malen fanau mai nei o tamai te ele tamai tia po fe fo yo yai ile ngalo mai al fasino manga lea lo la to nu Saoluafata o lo tu le interview le TV ta lo nei ai fa mai le fine le o saula le le ngo Saoluafata te le tangata fa me o Saoluafata sau nonga tu ina le malau le ayu le fe lo tu sile ka si ro matu la wa Saoluafata ele fata u va lo nu sao ele se nu fata u va lo nu ele wingol tala malau lau fai me le lei manu ele nu fai le me tau le lei ele nu awar sala so le matai o na tu le manu tu li tu pulanga fa sala nu ona na palau vale ile fa pena tamit Samoa le foi ala no eu ma terminei o te fasia te mate umiulu se tu lo no te no manu nei fa mai tu la fona matai e sale lu me tama sale o fumini o tene ya ule to pa yana me nei e matai ba di su me tangalo a mata mai matai fa me so tu la fona na ona na umiulu ya la te tong fa nei le kalesia o ti tu fa la ti lo o fengi poni o fengi siu o fengi tau talinga o tama na tene tau talinga me o mai alo fai gamiki me o skaili sole vai se si palpalar papa ku ya se yo ese manu nei to a fai le ko skaili a sa se fi au a o ke ku ya ko pe le se fi au ya ko bolo wa sole pa awasa loto la van nu ngalo lo mi mita ye tato peselea tanga lo wa ma eu wa so nei la fa solo sanga polu tele wa malo le loto tele o ko semana a fo vale matuala masala tau fia maleuso esele mana wa so la pa al pa lean nanga lua ine mia malnu Saoluafata malo fa ftai malo nga lue malo fai me sili mo le tua so se mea la vai mate malanga yen mato talvo mateo amale so fa tanga lo sam portel le sumaya fontoe malanga le au talvo ya Amerika o lakui ya fontoe fa mole ke fai ngi visa la fa na Amerika sau no mai fontoe la wole le ya la ka ngai office Amerika dai masesin el Italia le visa terminei to se fulu la o vaste le Amerika terminei a so foi a fetalia fontoe la be fon ko mela a fa manu yang ale tua sala lau solo tupu langa Saoluafata walo tanga loa masanga pulu tele mai a fionga le atua la upolo inga le nei ia o tau fialfan Saoluafata tu maula ia na lo tu al lo fai fi au malon to lua malon ainga fa wow to fai ele onor fai fi au no to fai ono le atua tu li mai fai fi au no foi Saoluafata fa manuia le atua mo lo tu fai me fia nga lue fe alfani le tasi le isi o tau fa leanga to tele o me tupu I Saoluafata na u afia ai ngalo tala fo le
o te wa mo risi ai ngasa mo lu fia ola wa misa o tawa misa fetongi fale tawa ima ya ola tu level po men ma to o ke foi ke le ve foi ngamia e fa ai mai lo tu pulang ola aku ngau ka le ma se ko ka wa ima so le moi o au ma warka ma ki ngau ka ya o foli ila au Saoluafata Faamavae le atua ngal le mai le atua ne yaso le tatou tapuaʻiga la ofo manuia le atua e me se faamoemoa le tatou malo lo iai nei faitaimi ia o mai le atua se talifile mo tatou paia le tatou nuu tamafanau Saoluafata o ai mai e me se o tou ni galuega o le talalelei sunga to ina mfartua fa fe ngai mfartua ai me se tatou fanau I malua piula Faamavae le atua e to fi au to fe o to ni wo wa tu nei ya salo wa tu ai le ai ngolo tina no fa fi au lo Saoluafata to lo ai nga uma o le ia ma ano ma o lo fi lufi ai ngolo tina fa ko lo tina fi lufi ia ma fale pa o le man no fa lo tina ya le to lo ni te lo ai ngosio tina sapali o fato le tupu anga lo tina ya o tafua ya bo ai ngolo tamai le inisi o tama o leone Amerika Samoa ya le tangata Amerika Samoa inei au ai ngolo tina le fai ma ai ngawa wi te minei ile fengatana fio e mai tangata I valele ya Faamavae mai le tua tatou e kalesia nei vai tau bo se malo sio dalu ina o mata nu mai nei ile lo fa fine lo matu Saoluafata fa ngole ngoda wala uli ngoda lu bolti lo mo kola le ko ai nga o fo yo ko ai to ai e fo lo mo ko kalu ye wala wa ngai lo ma ko Saoluafata ko kalu bele le ma ko ke lo ngi Saoluafata ya le fo na mai ngai jalu jao na be ngai fa mai dunga malo si kere suka o ngor kelo me ai Saoluafata ya manuia mai le atua pese usaunia la fai pese ya ona tua tu le noi sunga tangaloa sunga malaulau ya mo nisi o tatou por kalame o le so
ke tau ki o le ua mai a Saoluafata. Ua tala leo malie foi i whaafonga i nei tai au. E o le upu e whai le alo le tui atua. O leo ua mai o na tapatu lia le tata. Ave foi le fasao i a manuvao. A wā le atua malona finangalo. Saunoa ono tātou tamā. To ina pensione malolo manu malo. Se upu e tō matawina ai. Le soifua whale nganga. O le tātou nuu ma le kalesia. Ia tau iene e whaafunga Iehova le taulanga ua sitia. Maua ni nganga ua le whiau mana ngārwea. E tau ia nau whapoililia. Ile nei tai au. Leanga e le lau tai au le aso man whamoe moe. Le mawalunga o le nei sauninga. Sua lau sunga le ie lau sunga le tangaloa. E ia lava lea ua le sanga potena. Tā fia ma lau soli. I mamalu le nofo i tuainga ia te o Saoluafata. Ia ua le afio tu Lotu ma te waililo. Ma lo nua paia. Le mawalunga le au whai ngā ruenga tutofi a le atua. O ni lupe whalele na whaia le fuifui. A ni taulanga soifua tangaloa masanga potele. Whape fo i le mamalu whale malo ma le whale atunu. Whai o na tātou poto i le nei tai au. I le nganga mau lalo i le nei tai au. I lau sunga le ie lau sunga tangaloa. O lau whengainga tau le langi lea. Lea ulu tau mawai. A wale wha moe o le nei asu. Sao noanga au tu i lau sunga le ie. I lau sunga tangaloa. Pai mai se tasi o fai tau o le tunu. Le aso mo le filinga o le aso fo'i mo le matai ngā tila. Ai fa mai la le kerisiana. Le aso le nei. Ua fai ai le li i tātou te oli oli mo fia fia ai. Tātou te fia fia. Ua le nei ua fai uina ma le manuia. Ngā luenga sa vala au ina ai tātou te paau i le langi lau sunga le toina ma le whale tua i a tāru ke lua whaifi au i lo tātou nuu i Saoluafata nei oli oli mai au lava ina whaafo i le viinga ma le whaaftai le atua o le mata lasi o lo nā lofa. Ia te ulua o mātua whale anganga, lau sunga le toi ina mo le whalatua, e meise ngai o mātua tangati. Lau sunga le toi ina, i le tau moli mawina lau go ngā luenga, mai le si upu pa Samoa e tau tala aso e tau tala no runga ben au lava lea o le mātou whape atu o malo le whai o le whaiwa malo le tau atai malo lo sila i le atua malono fina ngalo whaafitai mo lau lua te talo Aftai mo ngā luenga tiai.
malo on sa malo Lotu tele na lua mai o lua tala bo ma lua au lele ai talofa le mea ua iai talo si o le alofa o Saoluafata i le faigofie le galuega ae faafetai pe a fai ua faamaliaina i se tautua faale a lou nuu nei ua susuma ai i le paia ma le mamalu o sasao nei e moli mauina lo tatou toe a sasā na e fio mai le fionga i le tamā o le itumālo le fionga i le alailoa le tofā i alauofu fio mai le fionga i le saʻoalii le fionga i atuala ua le no foia le mota i o le tele sua ai le sagapoutele le su mai le paia i lo latou taofia su le usolii ma le taʻinofo falelua lalataʻi le nofo tuaiga iā Saoluafata i tainane le afio tulu Lotu ma teu ia lilo tamaʻitaʻi foufou vale ma tuala ma salama le aualuma faletua ma tausi fanau a Saoluafata le ngata i lea o lupe whaalele a le nei sunga i whaifeau sunga fo i ao ia meisi o ti akono au Lotu e whakasā i Saoluafata nei i ona mawhitanga ta itasi e meisi o whanau e pele sunga toi ina ma le whaitua se tasi o manu lauti o le nei tai ao ma le nei aso te imi lea e ofo ina tuai na i mea alofa taua ina taua ne ai i lau sunga le toi ina ma le whaletua se mea ua ma au iai le lua au Lotu i ona vaenga taitasi e meisi fo i lātou tama whanau o Saoluafata o loo a lala i atu nuu mamau a tono loo mai moa mai foi i le tātou sauninga nei e te lua tua i ai le lua whaamalolonga lea la atu ina atu loa i le fonga o le kalesia ai meisi le komiti o tāpenanga whaawau le so iei nisi upu le sululu tai Eo, whamalo, malele, lau sunga di ie, lau sunga tunga loa. Eo la tātou la loa, le tātou porkalame pe o na iai ni nei tai au. O mo ngā alofa ma alofa anga. O alo ma whanau. O i lātou uma. Sa whawhai lele mai e matua whale nganga. Mai ai to atau nuu tono le nuu ma le kalesia se ia pa ia mai nei maanga le tanto fa moi o lo fanga mai yalo mfanau mai Amerika au se Italia ma New Zealand o fe lava le langi o lalai e manatua pe a o matua vale nga o le alo atu tu pulanga ia mo so latou sao i le nei tai au sa latou fafiafiaga falegaga o taleni ia na maua mai ia te aulua matua ia ma lou falalolava
Il faatalofa atu i le paia o le ekalesia lenei tula taeao ia o le mafutaga lenei alo patama fanau i Saoluafata nei ae maisi au atu nuu e mamao ia lea le a muamua atu le matou faaula. Ciao. Ciao, Nef. Jenny Maxine. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso le ao le ekalesia i le susuga matua faaleagaga susuga i le toeina ma le faletua penisione malōlō mani mālō samuelu mataru ma le nofo alo o le auga o auti o lenei faagoegoe tāua le paia o le ekalesia ma le nuu i ona tulaga faalupe ae maise ouō asiasi mai i lenei taeao o lea ua sauni tama fanau e Saoluafata sa moa nei ma atu nuu e mamao o la olua fanau sa faafailele mai i le tausaga e tasiiga malulua seʻia oo mai i le lua afe lua sili matasi e faaalia ai lo matou saafi ma le fiafia tele i le tamao āina e tele sa faasoa mai i nei matua o matou i le tino ma faufau ma le agaga se taimi silasila ma maimoa ia lo faaga o nai fanau i atu i mamao ona o tulaga o le faamaʻi o le tasi lenei e tāleni na lua auaoina mai a tei matou o siva na pesi o alo ma fanau tutuvila i usila ausitalia amerika ma samoa nei le a matou taumafai atu auā lo ua sofiafia lenei ua tatou olioli ma fiafia ai soifua Faamavae.
Sauni. Sampai atur mato pa e mga lia. Pesela ia makia sa so wa lia mai nei. Aso tau ko ina mo ta so ma tua faleanga. Thank you.
O lo mori na e alo paanga o ana sana pana ia si mamau ni sila astadia pangpanga manika mo bua matua palia nganga pa pia uso mtuangani mpana alo paanga ne ia ni sila Moana o whaapoipoila au tiuvanu ma o sa wale wā a wā e whainga tāle tātou whasanga inga i le mawalunga o le apo ngata o le nai tu o si o tātou e ka le sia i le susua lau susunga le toia ina ma le whaletua susunga whaife au nofo a inga ma o la ua whaletua a oa o soani ma o la ua whaletua ai whaapea le maawe ese o le ekalesia i ona tūlanga whālupe. O le paia lava lea a wale suai o i e lua, tanga loa masanga portele, tau fia ma le usoali, manofo i tu a inga o Saoluafata. Taina ne foi, le awhifia o la fionga tulu lautu ma teu ia i lilo, ma lo la nu paia. A o lea foi, e whaafafonga tapuae nisi o alo matama whanau o si o tātou no upele. Ua mawhai o na tātou whaatasi le ne aso. Tari tonu la, o pa ia ua mamalu aile nei tae au li unga lua. Ua sāwe i o lolo ai nei le se unga. Awa ua tātou whesila whai i vai lupe maua le soifua ma le langi e mama. Tātou whaafoi la ia o le vi inga ma le whaafitai le atua i lana pule whaasoifua. Ai o te manatu, ua le toi pō mala e pei o nai ai le whaamoemoe i le nei tae au. O te tari tonu foi, e le o se tae au e whaingofie. Awa o lea o le a whaatili foi, mo le ae, masili ofe o le whaatautainga. Ai ua whai lo nei tangata whaatau waa, e wha leo atuai sa mātou whaafetai te le lava i a o lua mātua whaaleanganga. E onge upo le ngangana e wha leo i ngā ai, le tele ma le ano a e o mea sa o lua whai a mo i mātou le whanau. I lo o lua whaafai le leina o mātou o langa whaaleanganga. Mai lava i le titi se ia o lava ina ua tātou vala ina ua su e manuia mai foi i nei atu nuu. Ai le ngata i lea, o tā leni ma ngā waa sa o lua whaasua mai ma le whanau ia i mātou. Le nei wa mātou whaawawina, e tautua ai i e ka le sia i te tono ni usila nei. O le a le mawhai o na ngalo o lua ma le whanau ia te i mātou. O mātou naunga lava, i le fia a wai atu le lua Faamavaenga. Ai pa ngā lea o le angatele le nei Faamavae. Ai o le a mātou te talo, i a lofa pea le atua pule te tele, fō a i pea le mālosi, ina ia mawhai ai o na tātou toe wheilo ai. O le a le toe tutu sa foi, pe a toe malanga atu i Saoluafata. O le a le toe wa aia si a o lua ata, po le fusi mai e whaafeloa ia i mātou le whanau. O le a misia tele o lua ai maise le whanau. Ai o mātou walo whaanga nā mo o lua ma le whanau. E le mawai. Ia ai le neitu la, ia o nisi nei o i mātou o le whanau, o nei, mai mauso nei, ua mawhai o na mātou whaatasi i New Zealand, ia ma la e foi o mātou la e o na tau sila mai ai, e whaailoa atu ai lo mātou, o mātou sa awhia whina po o mātou alo whaanga mo o lua mātua, ia ai o te iloa o nisi o au whanau, lea e tu atu, ai o le atu o atu introduce atu lava lato o te iloa
E wa fai foi sina leva o tau vala ai wa ngalo ya o e foli o sia whanau ai o leo le atu to introduce ia ona whauma tuai lea o se matou tala. Ka alofa lava ia o a o li pena ia tonu le loto o le anusia foi o rua pe a watu Samoa ia ai alofa tele atu lava mo o rua ma le whanau tatu te loai foi tatu kua Oh ile le sifi oh ile ni la tele Kamas kasi masapi. Koki semana. Pero fakilea kamo o rua va pele lengo palo. Malo sei fua ia o a pele darling também. O sia tino. Alo fatele atu mo o lua matua. Saoluafata ma, Saoluafata na. Ia o le princesele a ngai ngoa vai vau. O le pele foi. Ai o ma alofa tele mo o lua matua. Saoluafata ma tina. Ia o fia vae le tamaviuna le fine Julio. Ia mo le atu alofa anga mo o lua matua falianganga fafsai mo Umalava, ya. So se temi tato te peroa ya alofa tele atu mo o lua malfana patai. Ia o siliva ne mia. Ia e sama ala ne mia mo le atu alofa anga mo o lua. Ia e whawhetai ko le loto i mea Umalava sa o lua whaia mo i matou le whawhailele ina mai o mātou o langa. Ia mo moe leo ia te mātou si la fie le atua mea uma. Ia le te talo ia whapenana whafuoloa pia lo soifua awale ma le whanau ia whawhetai mo mea uma lava alo whatu mo o lua. Ia o te dole nei tu la e fo e ona le toe tau whaelo ia si au tama lea. O in Dori, pe foi ona sila fia, mai la vai le tisi o Dori, e sa fianga ai. Sa le mawhai, lava ona lua nofo. Sa lua ta talo mai lava, mo le nei titi, na o le lua ona tausanga, e le ne o se fulu, Tali tonu. Tali ia o lua tausanga ta mama tina. Pape sia tatau e kalesia. Sia tama. Ai o le hawhai atu ze tala adori. E momoli atu ai o kalofa anga mo o loa. Tama tina ia e le na pawi o matou ua matou tau mawhai fo e isi mea lofa a tonu ia isi taimi wha leo i nga atu e nisi foi wa area masui o i matou nei i nga i Samoa se le tau pati mai fo i o le whanau nei i lo la tau mawhai e tau mawhai ai se mea lofa mo o lua matua e lea o wau pe le mea o mātou maua e tali atu ai ngā luenga ma mea uma o lo whaia mo i mātou ai o le āmi sia tele o lua
misia tele o lua matanga a pea foi whanau o Gloria Deisa o Junior o tamau Paul ia whaapea Vanessa ia manai o lātou foi a inga tai tō lua wai mo i ele I mafuta tele ai ia o te tunle lopo se whapaiponga Paul le la tatou te whaatasi ai ia a lofa tele atu ia wha se fua Our brothers and sisters. It saddens us that your time with us has come to an end. However, I believe that until the very end of time, we will forever be bounded by the love of God. As you all embark on new journeys ahead, we wish you all nothing but the best. Your guidance, love and prayers will never be forgotten. Lastly, thank you for always including us in your programs, whether it is White Sunday or Christmas Fellowship. There was always room for us to be a part of it, even though we are not physically living in Samoa. And it's all thanks to you guys. Whakataia o loa mātua whareanga, whape whanau, mō mea o masao tō whaia, mo I mātua, e le mawhaia na ngā loto o ngā luenga, e lei ai miso tato mawhatanga. Whakatai tele lava. Tele te o lua mātua whaleanganga, mō ngā menga leisa lo whaia mo I mātua whanau, e le mwhaia na nganga, ia lofa tele atu mo o lua. Ia vele nei tu lai mole tu ai matu whawhatai te o lua mātua whaleanganga. E ui lawa mi tato wala wala, aere ngalu o lua I a mātua le, mātua whanau.